Vamos a sacar ahorita lo que son estos cilindros hidráulicos porque los vamos a reparar, ¿ok? Vamos a soltar lo que son las líneas, las mangueras. Obviamente ya tenemos asegurado el brazo. Acá de este lado ya pusimos lo que fue el seguro. ¿Eh? Ya el brazo está anclado acá con el seguro. Muy importante, señores, no podemos soltar lo que son los cilindros hidráulicos cuando el peso aún esté apoyado sobre ellos. Como pueden ver, él está trancado aquí. Entonces reparamos el de aquel lado y pasamos la tranca para este lado y entonces reparamos el de este lado, ¿ok?